Wel, bore da, shwmai, a chroeso i'r wers fyw Adobe Express yma. Dyma ein thema ni ar gyfer diwedd y flwyddyn. Mae dwy thema dyn ni, sori. Mae dyn ni thema 1, sef heddi, a wedyn fori mae yna wers thema 2 hefyd ar gael. Felly athrawon, os ydych chi ddod I wers thema 2, cyfrestrwch lan fan hyn. Achos gewch chi weld bod gwahanol themau yma, thema 1 a thema 2 ar gael ar wahanol ddyddiadau. Felly ewch I'r ffurflen fan hyn, Adobe.slice live lessons mwyn gweld y dyddiadau a chyfrestru. Mae hefyd cyfle I chi ennill set o glist ffonau cool Adobe Express i'ch dosbarth, just wrth gymryd rhan heddi, a mwy o wybodaeth ar hwnna tua hanner ffordd drwy'r wers heddi. Nawr, ar gyfer y wers heddi, bydd angen y dudalen weithgareddau yn chi. So, sgrolio ar hyd gwaelod y dudalen fan hyn, ar gwaelod y sgrin, Adobe.slice 26 diwedd 1. 26 diwedd 1. A mae hwnna'n mynd I fod yn sgrolio fyna ar hyd y wers yma. Felly, os angen hwnna arnoch chi nes ymlaen, peidiwch poeni diwedd yn mynd unma. Nawr, athrawon, os ych chi newydd i'r gwersi byw Adobe Express, croeso, ond hefyd, cofiwch bod modd I chi oedi y fideo os angen. Os mae pethau'n mynd ychydig rhy gyflym I chi a'r dosbarth, mae croeso I chi wasgu pause, I oedi y fideo, a cario ymlaen gyda'r wers tyfel mae'n swto chi. Mae yna 2 weithgaredd hefyd, felly os oes rhywbeth arall ymlaen gyda chi bore yma, allwch chi just dod I 1 weithgaredd yn unig, o wedyn mynd. Mae hwnna'n gweithio os ych chi just ymlaen dod I tua hanner y wers. Nawr te, dewch I ni gael mynd I edrych ar y dudalen weithgareddau yma. Felly fel fi'n ei hwnna, ni'n cofio beth I fi bod clicio. Dyma ni. Dyma'r dudalen weithgareddau. Nawr dwi wedi agor Adobe Express ar un tab fan hyn. Chi'n gweld? Mewn gyfnodi hwb, agor Adobe Express I fyny. Ond wedyn dwi wedi agor tab arall. Dwi wedi clicio ar y plus, agor tab arall I fyny. A mewn ar y tab na nes I deipio y cyfeiriad yma. Adobe.slice 26 diwedd 1. Oherwydd dyma thema 1 o'n gwersi diwedd blwyddyn ni. Allwch chi wrth gwrs sganio'r cod QR yma, os oes dyfais gyda chi, sy'n gallu sganio cod QR. A fydd hwnna'n dod â chi i'r dudalen yma hefyd. Nawr, unwaith chi'n cyrraedd y dudalen yma, allwch chi sgrolio lawr I weld beth I ni'n mynd I fod yn neud yng ngweithgaredd 1, yng ngweithgaredd 2, a roed lawr ar waelod y dudalen, allwch chi hefyd weld sut allwch chi ennill y clustffonau i'ch dosbarth. Hawlio y clustffonau ar gyfer eich dosbarth chi. A fyddai'n esbonio hwnna yn dangos yn gwmws beth sy'n angen I bawb I wneud ar ddiwedd gweithgaredd 1. Right, siarad am gweithgaredd 1, dewch ni sgrolio lawr. Wel, gweithgaredd 1, ni'n mynd I fod yn dylunio clawr cylchgrawn gyda atgofion o'r flwyddyn. Beth yw'r pethau sy'n sefyll mas I chi ar ddiwedd y flwyddyn ysgol yma? Beth oedd yr uchafbwyntiau I chi? Rhyw deithiau arbennig, neu perfformiadau adeg yn Nadolig efallai, gwasanaeth neu sioe Nadolig. Unrhyw lwyddiannau chwaraeon falle. Beth am rhyw newyddion am yr athrawon? Os athrawon newydd gyda chi? Neu oedd un o'ch athrawon chi wedi gwneud rhywbeth doniol, neu cofiadwy, wedi rhedeg marathon, neu wedi ennill y loteri, neu rhywbeth fel yna. Yna byddai hwnna rhywbeth felly byddai ar glawr eich cylchgrawn chi. Ydych chi wedi cael ymwelwyr i'r ysgol? Rhyw ymwelwyr pwysig I chi'n mynd I gofio amdanyn nhw? Ymwelwyr sy'n dod I weld siwt mae'r athrawon yn neud o diar mi. Felly, meddyliwch, dechreu'ch feddwl, mae eisiau felly rhyw 3 pheth yno chi I roi ar glawr eich cylchgrawn ar gyfer uchafbwyntiau y flwyddyn. Nawr te, dewch ni gael neidio draw, dwi'n mynd I gadw'r tab na ar agor, ond dwi'n mynd I fynd draw I tab Adobe Express, a dwi'n mynd I ddechrau arni. Nawr, mae Express yn Saesneg fan hyn, dim diolch yn fawr, felly I newid iaith Express draw i'r Gymraeg. Na gyd sy'n eisiau ni wneud yw clicio ar yr avatar lliwgar yn y cornel top ochr dde, clic, a dod lawr fan hyn le mae'n dweud settings. Cliciwch ar settings, ac yna fydd e'n agor y ffenest yma I fyny. Nawr, ar y ffenest settings, beth sy'n eisiau chi wneud yw mynd i'r gwymplen gyntaf oll ar y top fan hyn, sy'n dweud English, United States. Clicio ar y gwymplen,
A chi gweld y dewis cyntaf yna yn y restr yw Cymraeg, y Deyrnas Unedig. Clic ar hwnna, a pan geiwch i'r ffenest na lawr, clicio ar yr X i gau y ffenest, fe sylwch chi bod Express nawr yn y Gymraeg. Gwych. Right then. Wel, dewch i ni gael gweithio ar yr clawr cylchgrawn yma te. A ar gyfer hwn, dwi jyst y moyn cynfas gwag fel sy'n ni'n mynd i ddechrau creu poster. Felly, cliciwch ar y cerdyn pinc sy'n dweud creu poster. Ni. O, fi'n credu bod fi wedi clicio ar y botwm anghywir, dear me. Cliciwch ar y cerdyn pinc sy'n dweud creu poster. Right, dyma ni. A dyma ni mewn yn ein cynfas ni. Nawr, yn gyntaf, mae eisiau i chi feddwl am y cefndir. Nawr, ar gyfer y cefndir, meddyliwch am liw, fydden ni'n dweud. Iawn, felly meddyliwch am liw. Gallu fe fod yn liw yr ysgol, neu gallu fe fod yn eich hoff liw chi. Felly, meddyliwch pa liw hoffech chi gael. Dyn ni'n mynd i gweld gwyth o'r lliw yma, achos mae pethau'n mynd i fod yn i orchuddio fe, ond bydd y lliw na'n rhoi rhyw naws i ni. Felly, dewch i ni gael mynd draw i'r botwm plus ar y chwith sy'n dweud ychwanegu cynnwys a dewis elfennau. Nawr, mewn hyn, ni'n mynd i fynd draw i'r cefndiroedd. Chi'n gweld, mae'n dweud fan hyn cefndiroedd. A mewn hyn, allwch chi roi, just teipio, enw'r lliw mewn, os ych chi moyn. Enghraifft, air. Dych ni gael. Sa'ch gafi hwnna'n gywir. Air, dyma ni. A allwn ni drial rai o rain. Lliw air. Yn licio hwnna. Neu allwn ni roi mewn gwyr tywych. Fi'n meddwl am liw ysgol fy merch i, ysgol y Dderwen. Lliwiau air a gwyrdd tywych sydd gyda nhw. Felly, byddai'r lliwiau yma'n gred. Yr ysgol gynradd i iddi, ysgol Llanarthnes, sy'n fflat nawr, sydd i'r ysgol na gael rhagor, ond glas tywych oedd yn lliw ni. Felly, allwn ni fynd glas tywych. Chi'n gweld, mae dewisiadau bach neis fan hyn. Felly, meddyliwch am liw, gallu fe fod yn liw'ch ysgol chi, neu jyst eich hoff liw chi. A allwch chi ddewis mwy nag un lliw. Enghraifft, yr ysgol ro'n ni yn dysgu ynddi, pan o'n i'n athro mewn ysgol, oedd ysgol Maes y Gwendraeth, a y lliwiau ni oedd porffor, glas a melyn. Felly, na i jyst trial porffor a melyn. Trwy ni hwnna. Neu chi o? A ni nawr yn gweld porffor a melyn. Felly bydd hwnna yn ddelfrydol o gyfer ysgol Maes y Gwendraeth, bod ni'n cael porffor a melyn gyda'i gilydd. Felly, allwch chi enwi mwy nag un lliw, os ych chi eisiau. Ewch amdani. Right. Dwi'n mynd i fynd nôl i'r air. Dwi'n meddwl, cadw sillafu popeth yn anghywir, eddi? Right, dyna ni. Chi'n gweld, mae ydych chi dros 3,000 o gefndiroedd ar gyfer air. Felly, llwyth o ddewis gyda chi. Peidiwch mynd trwy nhw gyd, fyddwch chi'n drwy'r dydd. Felly, dywyswch un. Dwi yn licio rai chi'n bod sy'n bach o glitter ynddyn nhw, bach o sparkle. Licio rai o bach o'r gwyad yma hefyd. Felly, ewch chi trwyddyn nhw, dywyswch un i chi'n meddwl sy'n mynd i weithio neis, a wedyn ewn ni ymlaen. Dwi'n mynd i roi mewn glitter air. Nawr de. Glitter air. Nawr bod fi wedi gwneud hwnna, mae'n bach yn rhy nadoligaidd fi'n credu y glitter na. Ydy, ma fe. Ydy. A iawn. Right, mae hwnna'n iawn. Right, iawn. Ni'n barod i fynd ymlaen. Nawr, be ni'n mynd i wneud nawr yw fframio. Ni fframio ein clawr cylchgrawn ni gyda 2 ddarn o bapur wedi rhwygo. Felly, i ni dal yn yr elfennau, yn mynd i fod yn dod nôl i'r chwith i'r asedau dylunio, a dwi jyst yn mynd i chwilio fan hyn am papur wedi rhwygo. Papur wedi rhwygo, wedi ripo, wedi rhwygo. Papur wedi rhwygo.
Dyma ni, chi'n gweld, mae yna dros 800 o wahanol ddarnau o bapur wedi rhwygo. Nawr, allwch chi benderfynu, falle bod chi moyn darn o bapur golau, tywyll, lliw efallai, mae rai ohonyn nhw'n goch, chi'n gweld fyna. Felly, just meddyliwch, just dywyswch un, dim ond un yn iawn. Iawn, achos ni'n mynd i ddefnyddio'r un ddwy waith, fel bod nhw yr un lliw. Felly fi'n sgrolio trwyddo, dwi'n mynd i ddod o hyd un, dwi'n hoffi. Nawr, dwi'n licio'r glas ma. Dwi'n hwnna. Na ni. Nawr, na gyd sy'n eisiau fi wneud nawr yw wneud siŵr bod hwnna'n ddigon mawr. Na ni. Fel bod fi chi roi lan ar y top yna. Iawn, felly lle droi ychydig. Fel yna. Na ni. A wedyn dwi'n ni ddyblygu hwnna gan glicio ar y 3 dot fan hyn, y 3 dot. A dewis dyblygu. A nawr dyma'r un yma, allwch chi droi e rownd. Neu chi bod, mae'r darn papur yma'n gret oherwydd mae'r top a'r gwaelod wedi rhwygo. Felly, dwi'n cael dwy ymyl, dwy ochr wahanol. Right, gret. Felly, mae ni gefndir, lliw, eich chi wedi dewis, a nawr, yr un darn o bapur wedi rhwygo ddwy waith, un ar top ac un ar y gwaelod. Nawr, beth ni'n mynd i wneud nesaf yw roi llun ohonoch chi ar glawr yr cylchgrawn. Nawr, yn Express, does dim botwm i dynnu llun, i dynnu ffoto. Nawr, allech chi, chymod, defnyddio app arall i dynnu ffoto a wedyn llusgo fe mewn ac yn y blaen. Ond, mae yna bach o hack gyda ni, achos, bod dim modd i ni dynnu llun yn Express, mae modd i ni dynnu fideo, a os dynnu ni fideo, chymod, byr, ac yn ni drin fel llun. A'i argraffu fe ar cyfanoll. Right, felly, i wneud hynny, na gyd sy'n rhaid i wneud, yw mynd i'r botwm ar y chwith, eto sy'n ychwanegu cynnwys, tro mai ni'n mynd i'r cyfryngau. A mae llun licio ni, dyn ni ddim yn gallu defnyddio'r camera i dynnu llun, ond i ni os ewn ni draw i fideos, chi'n gweld, mae yna botwm yn un sy'n dweud recordio eich hun. Felly, cliciwch ar hwnna. Helo! A dyma chi y camera wedi agor i fyny. Nawr, y gyd i fi'n mynd i wneud yw, dwi yn mynd i wenu ar y camera, tasyn ni'n tynnu llun, ond dwi jyst yn mynd i glicio ar y botwm cychwyn recordio yma. Ac unwaith mae'n dechrau recordio, dwi jyst yn mynd i stopio recordio'n syth. Unwaith mae wedi cyfri lawr, 3, 2, 1, byddai'n jyst yn clicio ar y botwm eto i stopio recordio. Iawn? Alta fi de, 3, 2, 1, gwenu, stop. Yna fe, iawn? So na chi'n hapus dy'r llun, llwch chi ailosod, trial to, gwenu, newch yn siŵr bod chi ddim yn torri top eich pen i ffwrdd. Right da. Edrych ar y camera, am yna. 3, 2, 1, gwenu, stop recordio. Na ni, gret, hapus o hwnna, cadw'r recordio. Right, nawr, wrth wneud hwnna, mae Express wedi troi yn dyluniad ni nawr yn brosiect fideo. Ond dwi ddim yn moyn iddo fe fod yn brosiect fideo. Pidwch o poeni, na gyd sy'n rhaid chi wneud yw clicio ar y botwm yma fan hyn, sy'n just yn mynd i guddio y llinell amser. A does dim rhaid i chi feddwl am hwn fel fideo o gwbl. Iawn, ni'n cario ymlaen dylunio fe fel poster. Mae fideo bach, mod, hanner eiliad yw hwnna, dim ots. Ni dal yn mynd i allu rhannu hwn fel, chi'n gweld, PDF, argraffu fe fel PDF, iawn? Bod e'n swyddogol yn fideo, ni dal yn gallu argraffu fe ac yn y blaen. Felly, mae'n bach o hack yw hwnna ar hyn o bryd, ar gyfer tynnu llun o'ch hunan yn Express, achos does dim bwtwn sy'n neud hynny ar hyn o bryd. Right, wel, mae'r fideo byr yna, wrthi yn prosesu fyna nawr. Ond fi'n gwybod yn barod bod fi'n moyn iddo fod eitha mawr. Rhywbeth fel yna. Cofi wedi cyrraedd. Na ni. A dwi'n mynd i glicio nawr ar carwyn cefndir draw fan hyn ar ochr chwith. Mwyn tynnu y cefndir i ffwrdd o'r fideo. Yna dwi eisiau, mae'r cefndir wedi mynd. Ac yna dwi eisiau just fframio
yn hynna'n fyna. Nawr, dim ots dy fi bod yn ngwallt i lan fyna uwch ben y papur fan hyn, ond ar y gwaelod, dwi eisiau bod y papur o flaen yng nghysi. Felly, na gyd ti eisiau fi wneud yw llusgo, na ni. Wel, dwi wedi ail drefnu'r stac heinau draw fan hyn ar yr ochr dde, fel bod fi rhwng y ddau ddarn o bapur. O flaen yr un ar top, ond tu ôl yr un sydd ar waelod y papur hwn. Iawn? Right, gret. Wel, mae hwnna'n edrych yn wych. Nawr, allwch chi, wrth gwrs, ailfeintio, wneud eich hunan yn fwy neu'n llai, ond dwi'n meddwl bod hwnna tua y maint cywir. Digon led i fi nawr i roi bach o sgrifen bob ochr fan hyn. Right, wel, siarad am sgrifen, beth am ddechrau meddwl am deitl i'r cylchgrawn, enw i'r cylchgrawn. Felly dwi yn mynd i clicio am testyn, wedyn ychwanegwch eich testyn, y botwm glas ar top yn hyn, ychwanegwch eich testyn, am hwnna'n mynd i roi blwch testyn i mi, a mewn yn hyn dwi'n mynd i deipio, nawr allai fe jyst fod yn enw eich dosbarth, neu eich grŵp o fewn y dosbarth, neu eich blwyddyn, iawn, felly allai ni roi'r blwch mewn yn hyn, blwyddyn 6. Iawn, mae'n enw eitha cool ar gyfer cylchgrawn, dwi'n blwyddyn 6. Right, dyna ni. Felly, nawr mae eisiau dod o hyd i ffont cool arno ni nawr ar gyfer y cylchgrawn yma. Felly, cliciwch ar y chwith, ac yna, i ni'n mynd i sgrolio lawr a chwilio drwy'r ffontiau. Dwi eisiau rhywbeth sy'n dal sylw, sy'n edrych yn cool. Hwna'n un cool, licio hwnna. Cadw fynd. A sgrolwch trwyddo tan bod chi'n dod o hyd i font i chi yn hapus. Na, diar mi. O'n i'n meddwl bod e'n un da, ond nawr bod fi... O, mae yna ddau wahanol fath, fi'n credu. Na. Dwi'n mynd i darllen hwnna. Mae medru darllen yn eitha pwysig. Felly, sgrolwch trwyddo. A fi jyst yn trial dod o hyd i font cool, trawiadol ar gyfer... mae hwnna'n un da. Gadraj. Ie, fi'n fynd am hwnna. Gret, na ni. Nawr, chi'n sylwi wrth i chi'n neud na, mae angen ailfeintio pethau tyma bach. Iawn. Felly dwi jyst yn mynd i ailfeintio hwnna fel bod e'n ffitio. Gret. Right, blwyddyn 6. Nawr. A wedyn, falle bod eisiau is-deitl yn dweud rhywbeth fel rhifyn arbennig diwedd y blwyddyn, rhywbeth fel yna. Felly, dewch i ni gael jyst dyblygu hwn. A dwi'n mynd i deipio mewn fan hyn. Rhifyn arbennig diwedd y blwyddyn. Na ni. Gret. Rhywbeth fel yna. Allwch chi wastod newid maint y blwch testyn. Allwch chi drial draw fan hyn ar y chwith, neu draw fan hyn ar y dde. Cyfrwng gweithio neis fan hyn ar y chwith, yn dweud, ydy. Dyna ni. Na ni, blwyddyn 6, rhifyn arbennig, diwedd y flwyddyn. Iawn, mae hwnna'n edrych yn gret. Nawr, allwch chi wrth gwrs, gallwch chi i arbrofi gyda lliw yr ysgrifen, lliw y ffont fan hyn. Chymod, allwch chi fynd trwy ddod gwahanol lliw. Mae'r melyn yn gweithio neis. Gyda'r air yn y cefndir, yn dweud? Ydy. Dwi'n mynd i fynd am yr air yna, dwi'n meddwl. Na'r un peth ar gyfer y testyn yma te. Ie, hyfryd. Nawr, falle bod chi'n sylwi nawr bod yr papur wedi rwygo, falle yn rhy fawr neu rhy fach, neu chymod, eisiau cael ei newid. Felly llwch chi wastad glicio na fe draw fan hyn yn y stac heinau, a chymod, just symud around. Na ni. Lle bod fi'n sylwi bod, na ni, gallai wneud rhywbeth fel na. Na ni, fel bod ni'n cael
mwy o le i'r bethau eraill sydd gyda ni i roi ar y dudalen. Ni, cael gael yng ngwallt i lan fyna nawr, yn uwch. Gret. Right, dyna ni. Dyna yr llun, gyda'r cefndir, y papur wedi rwygo, a nawr i ni hefyd wedi rhoi ein teitlau. Allwch chi cofiwch roi amlinell o amgylch eich testyn, gan ddewis lliw amlinell. Chymod, mae di o amgylch lliw golau yn gweithio'n eitha neis. Chi weld? Mae hwnna yn gweithio neis. Dwi'n mynd i gadw hwnna. Llwch chi newid trwch yr amlinell, gan glicio ar y botwm yma. Chi'n gweld yr amlinell ddi na o amgylch testyn. Just yn helpu popeth i sefyll bant o'r cefndir yn glir neis. Right, blwyddyn 6. Rhif yn arbennig, diwedd y flwyddyn. Right, nawr te. Wel, beth oedd yr uchafbwyntiau? Wel, dewch i ni gael defnyddio'r testyn yma fel man cychwyn. Dwi'n mynd i ddyblygu fe gan glicio ar y botwm dyblygu lan ar y top. Dyma ni. Nawr, beth oedd yr uchafbwynt cyntaf? Nawr, chi'n cofio draw fan hyn, mae dyn ni enghreifftiau fel teithiau. Right, wel, beth am, falle bod chi wedi bod i Langranog, neu Glanllyn, neu Gwersyll, yr Urdd yng Nghaerdydd, neu Plas Tan y Bwlch, neu i Wersyll Pen Tywyn. O'n i'n dwlu mynd i Wersyll Pen Tywyn pan o'n i'n yr ysgol, felly na i roi hwnna mewn. Wythnos yng Wersyll Pen Tywyn. Ar te. Gret. A nawr llai wneud hwnna'n llai, rhywbeth fel yna. Nawr, beth ddigwyddodd yng Wersyll Pen Tywyn? Wel, na i ddod lawr. A i roi beth wnaethon ni beth am o'n i wastad yn mwynhau mynd mas ar y caiac, neu mynd i'r môr. Right, chi newn ni roi, neu saethyddiaeth oedd hwnna'n hwyl, neu cerdded mynyddoedd. Cerdded mynyddoedd yn glaw gwyllt. Na'n swnio fel sawl un o'r tripiau es i yno pan o'n i'n yr ysgol gynradd i Ben Tywyn, oedd hi wastad yn law gwyllt. Right, wythnos yng Ngwersyll Pen Tywyn, cerdded mynyddoedd yn y glaw gwyllt. Nawr, allwch chi nawr wrth gwrs newid lliw y testyn, ond cyn bod chi'n bwrw mewn a dewis lliwiau, triwch gyfnewid y lliwiau. Chi'n gweld y botwm yma rhwng yr lliw testyn a'r amlinell, just triwch hwnna, a beth hwnna'n mynd i wneud yw newid y llenwad i fod yn ddi, a'r amlinell i fod yn felyn. A beth sylwch chi yw yn aml iawn bod yn edrych yn neis iawn a bod e'n gweithio. Iawn? Wythnos yng Ngwersyll Pen Tywyn, cerdded mynyddoedd yn y glaw gwyllt. Mae hwnna'n edrych yn gret. Right. Fi'n mynd i ddyblygu hwnna. Beth arall oedd yn uchafbwynt? Wel, beth am Eisteddfod yr Urdd? Eisteddfod yr Urdd. A lawr. Llwyddiant mawr yn Ynys Môn. Llwyddiant mawr yn Ynys Môn. Na ni. Iawn, felly triwch feddwl am ffyrdd, chymod, cyffroes o sôn am y pethau yma sydd yn uchafbwyntiau o'r flwyddyn. A rhoi hwnna lan yn hyn. A un bach to, dyblygu hwnna. Nawr te, beth mae'r un mam ni fod? Beth da ni? Perfformiadau. Chwaraeon. Wel, na le fi ys i dros penwythnos, oedd lan yn Aberystwyth ar gyfer twrnament pêl-rwyd yr Urdd. A mynd yr holl ffordd i'r ffeinal. Oedd Miss Jones da fi yn y tîm nath ddod yn ail llongyfarchiadau mawr. A llongyfarchiadau i ysgol Corn Hir yn ddod yn gyntaf hefyd, ond nhw wedi chwarae'n wych. Felly, twrnamaint pêl
Rwyd yn Aberystwyth. Na fe, felly bod dim byd extra da fi ddweud am hwnna, felly just hwnna. Nawr, be ni'n mynd i wneud nawr yw addurno y pethau yma gyda eiconau. Iawn, a falle bod fi'n trio pethau, chymod, o amgylch y lle, falle bod fi'n meddwl bod eisiau symud y llun ohona i wneud mwy o le ar y chwith fan hyn, felly peidiwch a stopio symud pethau, jyst achos bod chi wedi gosod unwaith, chymod, falle ffindwch chi bod gwell ffordd i osod pethau. Right, dyna ni. Right, de. Nawr, wrthnos yng Ngwersyll Pen Tywyn, cerdded mynyddoedd yn y glaw gwyllt. Right, wel, fi'n credu mai sgidiau cerdded rhywbeth fel yna fydde'n dda fan hyn. Felly, na i fynd i ychwanegu cynnwys elfennau. Ychwanegu cynnwys ar y chwith, elfennau, a tro mai ni'n dod draw i'r eiconau. A na i chwilio mewn hyn am esgidiau cerdded. Esgidiau glaw, felly bydde'n. O, dyma ni, perffaith. Mewn o fe, nawr, meddyliwch am liw addas nawr ar gyfer hwn. Falle bod chi moyn dda fe fod yn amlwg iawn, neu falle bod chi moyn dda fe fod yn ysgafn iawn. Falle na i fynd am yr un lliw air yna sydd da fi. Na ni, fel yna. A na gyd dwi'n mynd i wneud nawr yw gosod yn ei le, ac yna symud e tu ôl i'r testyn. Felly draw fan hyn yn stac ein, dwi'n mynd i lusgo hwn tu ôl i'r testyn. Na fe. O, dwi'n meddwl bod y lliw yn anghywir i fi. Ydy ma fe. Right, dewch i ni gael newid lliw. Mae'r air na yn gweithio neis. Dewch i ni gael newid y lliw i'r lliw cywir. Hwna yw'r lliw sydd da ni fel amlinau. Na, chi'n meddwl beth, dwi'n licio'r air mwy tywyll. Nawr, dwi'n meddwl bod eisiau bod hwnna tu ôl i fi hefyd. Felly dwi'n mynd i lusgo'r eicon yna yn y stac einau, yr holl ffordd lawr tu ôl i fi. Na ni, fel yna. Right, mae hwnna'n edrych yn gret, ynddo e? Esgid cerdded fyna, esgid glaw. Na, dy beth arall, i steddfod yr erdd llwyddiant mawr yn Ynys Môn. Beth am i ni chwilio te am... byddai map o Gymru'n gret. Dych chi'n ei weld. Eiconau, dych chi'n ei gweld Cymru. Dim byd, rhywun yn Saesneg, Wales. Dim map, ond fi'n gwybod bod map i gael yn yr ysedau dylunio. Gewn ni nôl i'r ysedau dylunio, a gewn ni chwilio Cymru mewn yn hyn. Trwy ni fynd Saesneg, chos fi'n gwybod bod na rai. Wales, rhyfedd. Na ni, right, mae yna fap fan hyn, chi'n gweld? Dyma'r map. Right, wel, da fi mewn o hwnna. Dyma fe. Nawr te. Ynys Môn, lan ar top fyna. Môn, mam Cymru, wrth gwrs. Gret. Beth am gylch droi ychydig. Rhywbeth fel na fe, fel bod ni'n gweld Ynys Môn a pen llun fan hyn yn pipo mewn. Felly, newn ni fel yna. A chi'n gwybod beth, dwi'n mynd i docio fe fel bod ni, bod Sir Benfro mas o'r ffordd. Na, chi'n gwybod beth, dim angen, achos dwi'n mynd i roi fe yn y cefn beth bynnag. Ond allech chi docio fe, ond sa'n mynd i. Right, nawr, ond mae'r lliw anghywir, yn dwi? Dewch i ni gael roi hwnna tu ôl i fi yn y stac hynna, lawr fyna. Ond, licen ni bod e'n y lliw air yma. Ynys Môn yn y lliw air. Wel, na gyd sy'n eisiau ni wneud yw, neu'n siŵr bod ni wedi dewis mynd i'r effeithiau, yn yr effeithiau allwn ni fynd i'r effaith deuliw. Os gliciwn ni ar y deuliw eto, allwn ni ddewis lliw ar gyfer y cysgodion, sef yr air, a wedyn lliw ar gyfer yr amlygu, sef yr air eto. Chi'n gweld? Yr un lliw ddwy waith, cysgodion ac amlygu, a mae hwnna'n mynd i osod yn yr union liw yna. A nawr mae Ynys Môn, dyn ni fan hyn y pen llun, yn y lliw hyfryd yna, sydd da ni ar gyfer ein eiconau. Right, twrnament pêl-rwyd yn Aberystwyth. Wel, chwilio ni am pêl-rwyd. Ewn ni nôl i'r eiconau. Mae'r eiconau rwyddach oherwydd, chymod, chi chi gosod y lliw yn rwydd heb ddefnyddio'r effaith deuliw yna sy'n chydig bach fwy o waith. Right, eiconau, a neu chwilio fan hyn am pêl-rwyd. Just pêl, felly, pêl. Yn iawn, bydd. Nawr, pa'n yr ein sy'n edrych o pêl-rwyd. Hwna'n edrych o pêl-rwyd. Iawn. Dewis hwnna, a mae sgwylwch yn y lliw cywir yn barod. Gwych. Draw o fe fan hyn.
A nawr, mae jyst eisiau I fi I wneud siŵr bod fi wedi llusgo hwnna lawr yn y stac heinau. Hyfryd. Hyfryd. Right. Mae dod ymlaen yn dda yma. Nawr, beth yw'ch prif stori chi? Falle bod prif stori gyda chi bod pennaeth newydd yn yr ysgol, neu bod chi wedi cael bod chi wedi cael llyfrgell newydd, neu adeilad newydd, neu beth oedd yr newyddion da mawr yn yr ysgol eleni gyda chi? Fi'n siŵr oedd rhyw newyddion da gyda chi. Iawn? Felly, dwi yn mynd I ychwanegu testyn eto. Testyn? Ychwanegwch eich testyn. A dwi'n deipio mewn fan hyn. Pennaeth newydd ar gyfer mis Medi. Wff, nawr te, pennaeth newydd ar gyfer mis Medi. Nawr, fan hyn, allech chi ddefnyddio ffont gwahanol. Nawr, dim rhaid I chi gadw at yr un ffont yma drwy'r amser. Mae yn neis I gael, chymod, dau ffont gwahanol ar eich dyluniad. Jyst yn mynd I ailfeintio'r papur yma, dwi'n meddwl, fel bod ni'n cael, na ni, lle i'r testyn yma. Right, pennaeth newydd ar gyfer mis Medi. Nawr, dwi'n mynd I fynd am, ffont gwahanol. Chymod, fi licio hwnna ar un sydd wedi cael ei ysgrifennu fyna llaw. Wel, ragor tebyg I hwnna. O, cool. Licio hwn, Jacob. O, fi'n hoff iawn. O, fi licio rhain I gyd. Mae rai bach da fan hyn. O, ni'n ffindo ffontiau da fan hyn, ffrindiau. Blambot. Wel, helo, Blambot. Credu bod fi'n mynd I ddefnyddio lot o ti. Blambot. O, licio hwnna fyd. Silver Northern Regular. Wel, dyma ffontiau de. Bamboozle. O, sa'i wedi gweld rhain o blaen. Right, hwnna fi'n mynd am. Jacob. Great. Right, na te. Pennaeth newydd ar gyfer mis Medi. Ni'n mynd I wneud hwnna'n fawr fan'na. A falle bod eisiau rhywbeth bach ychwanegol. Nawr, allan ni wrth gwrs roi amlinell air o amgylch hwnna to. Hwnna'n gweithio neis. A wedyn allan ni roi rhywbeth fel dyblygu'r testyn. A allan ni roi newyddion cyffroes iawn ebychnod. Na ni, pennaeth newydd ar gyfer mis Medi, newyddion cyffroes iawn. Hyfryd. Fi licio fe fel hefyd wedi cyfnewid y lliwiau. Yn gweithio yn hyfryd. Right. Wel, mae'n clawr ni yn dod mlaen yn dda, ynddo e? Na gyd ti angen nawr, dda ni'n meddwl, yw pris. Faint mwyn yn gostio. A falle cod barcode i'r siopwr I gael sganio I werthu'r cylchgrawn cyffroes yma I bobl eich pentre neu'ch tre chi. Felly, dewch I ni gael chwilio am cod bar. Dwi'n mynd I fynd I ychwanegu cynnwys ar y chwyth. A ewn ni i'r elfennau. A falle newn ni chwilio am yr asedau dylunio fan hyn am cod bar. Dyna ni. Yr un cyntaf na'n gweithio'n iawn I fi. A dwi'n mynd I roi hwnna mewn fan'na. A wedyn pris ar ei ben. Nawr, mae eisiau defnyddio un o'r ffontiau sydd gyda ni'n barod. Dwi'n meddwl felly'r ffont yma sydd â fi lan ar y top fan hyn. Felly, na I ddyblygu un o'r darnau testyn yma. Lawr o fe. A mis Mehefin. A'r pris yw. Faint yw e? Beth am rhywbeth fel £3.99. Mis Mehefin, £3.99. Mae'n sôn hwnna fyna ar ben y cod bar. Dwi'n meddwl bod eisiau'r amlinell yna. Felly na I gael gwared ar yr amlinell. Na ni, fel na. A dyna ni, wedi creu ein clawr cylchgrawn ar gyfer diwedd y flwyddyn. Nawr, cyn bod chi yn penderfynu bod chi ar ben,
Just meddyliwch am ambell i beth, os na le i wneud ambell beth yn fwy neu'n llai, i gael pethau i ffitio'n fwy taclus, os angen symud ambell i beth. Iawn, meddyliwch am y bylchau sydd gyda chi ar eich tudalennau. Ydych chi moyn llenwi'r bylchau yna mewn rhyw ffordd. Os angen newid ein darnau papur, top o gwaelod. Na ni, oedd bwlch dy fi fan hyn. Oedd bwlch dy fi fan hyn. A nawr, dwi wedi cael y bwlch. Felly, falle gallai testyn yma fod yn... Ie, na ni. Llenwi y papur yn fwy synhwyrol. Iawn, hyfryd. Wel, dwi'n hapus iawn hwnna. Dewch i ni gael enwi'r ffeil gan glicio lan ar y top le mae'n dweud D-Deitle. Dwi'n alw hwnna yn cylch grawn 2016. Nawr, mai fideo yw hwn, allan ni glicio i chwarae hwnna, sgrw. Yna fe, na fi'n gwneud sŵn. Fi'n mynd... Na ni. Ond, does dim ots mai fideo yw allwch chi lawr lwytho hwnna gan glicio ar y botwm llwytho i lawr. A dewis fan hyn PDF, a dyna chi wedyn bydd yn lun llonydd. Right, wel. Ni wedi gorffen ein gweithgaredd gyntaf, felly mae'n amser i fi ddangos i chi sut allech chi ennill set o glistfonau cool Adobe Express ar gyfer eich dosbarth. Nawr, ar dudalen weithgareddau, os sgrolwch chi reit i'r gwaelod, dyma'r wybodaeth fan hyn. Dyma'r glistfonau, allwch chi ennill. Allwch chi gael set cyfan o nhw i'r dosbarth. A'r ffordd i ennill reina yw, mae angen i chi blant i ychwanegu eich cylchgrawn i'r oriel, a mae oriel dyn ni ar gyfer pawb dros y wlad i hyd, felly gawn ni un oriel fawr gyda cylchgronau bawb dros y wlad. Felly mae eisiau i chi blant i ychwanegu eich cylchgronau i'r oriel, ac athrawon, mae eisiau i chi lenwi un ffurflen fach i hawlio'r glistfonau. Right, wel blant, gadwch chi fi ddangos i chi'n gyda beth sy'n angen wneud. Iawn? Ar y dudalen weithgareddau, fe welwch chi blant botwm sy'n gweud plant ychwanegwch eich gwaith i'r oriel. Nawr te, mae hwnna'n swnio'n gymleth, ond dwi ddim. Gwylwch pa mor hawdd yw hwn i ychwanegu hwnna at yr oriel. Dwi'n mynd i glicio arno fe, plant ychwanegwch eich gwaith i'r oriel. Mae'n agor yr oriel. Dwi'n siŵr iawn beth yw'r penes bach wen yma yn y canol. Ond dwi'n mynd i gau hwnna. A'i ychwanegu yng nghlawr i'r dudalen, na gyd sy'n angen i fi wneud, yw clicio ar y botwm sy'n dweud ychwanegu ffeiliau, fan hyn ar y dde. Clic. A chi'n gweld, lawr ar y gwaelod, fe welwch chi, o dyma fe fan hyn. Dwi'n siŵr beth yw hwnna yw'r fideo nes i recordio. Ond fe welwch chi, eich clawr chi, bydd e'n un o'r ddau beth cyntaf fan hyn. Felly ticiwch ac yna cliciwch ychwanegu at yr oriel, iawn, a dyna ni, mae'n nghlawr i mewn fyna ar yr oriel, wedi wneud. Iawn, felly mae hwnna'n hawdd, a wedyn athrawon, na gyd sy'n rhaid i chi wneud yw clicio ar y botwm sy'n dweud athrawon, llenwch y ffurflen, le chi'n rhoi enw, cyfeir yr e-bost, enw'r ysgol, faint o blant sydd yn y dosbarth yn cymryd rhan, gweud bod enw'r wers fyw, sef Diwedd Blwyddyn Thema 1, ac yna ticio pa wlad i chi ynddi, wel Cymru wrth gwrs, a cyfeiriad postio ar gyfer glistfonau. Yna fe, na gyd sy'n rhaid chi wneud athrawon, a newn ni ddanfon yr glistfonau Adobe na i'r ysgol ato chi. Right, iawn. Wel, ni'n barod i fy mlaen i'r ail weithgaredd nawr. Felly dewch i ni gael mynd nôl i Adobe Express. Dewch i ni gael edrych yn gyda be ni'n mynd i fod yn gwneud. Ni'n mynd i fod yn creu siart bar, pynciau ysgol, a i chi'n mynd i allu pleidleisio yn eich dosbarth am eich hoff bynciau, am eich hoff wersi chi yn yr ysgol. Ni'n mynd i ddysgu sgiliau fel sut i greu siart bar, recordio'n hun go iawn tro yma, ni'n mynd i fod yn defnyddio sedau dylunio, cefndiroedd a cherddoriaeth. Right, wel, draw yn ni te i Adobe Express. Dwi'n mynd i glicio ar yr A fawr liwgar yn y cornel top ochr chwith, eicon Adobe Express, i fynd nôl i'r dudalen cartref. Dyma ni ar dudalen cartref Adobe Express,
A tro yma, ni'n mynd i fod yn creu fideo. Felly, fe welwch chi fotwm fan hyn sy'n dweud creu fideo. Cliciwch ar hwnna. A dyma ni, yn barod i ddechrau creu ein fideo. Nawr, eto, mae eisiau ni gael cefndir. Felly, byddwn ni'n meddwl bod Hugh addas yn neud synwyr eto. Hugh ysgol, neu hoff liw chi, neu beth bynnag sy'n neud synwyr i chi. Felly, dwi'n mynd i fynd eto i ychwanegu cynnwys. A dwi'n mynd i'r elfennau, a dwi'n mynd i'r cefndiroedd, a dwi'n mynd i chwilio mewn hyn am liw. Nawr, nes i'r air trwetha, felly na i fynd am glas tywyll y tro yma. Na ni. Iawn. A dwi'n mynd i ddewis un o'r rhain. Na ni, hwnna, gret. Nawr, dewch i ni gael wneud y siart bar. Iawn, y siart bar. Felly, i greu siart bar, i ni'n mynd i glicio eto ar y botwm ychwanegu cynnwys. A y tro yma, ni'n mynd i glicio le mae'n dweud siartiau a gridiau. Cliciwch ar hwnna, a ni moyn siartiau. Nawr, pa fath o siart? Wel, ni moyn siart bar, wrth gwrs. A dwi yn mynd i fynd am sgolio. Wel, chmo be, ewn ni am yr un cyntaf, achos ni wastad yn chi newid. Felly, clicio ar hwnna. A dyma ni. Dyma'n siart bar fan hyn. Nawr, allwch chi ailfeintio. Ond, cyn neud hynny, dechreuwch feddwl am y pynciau, y gwersi gwahanol i chi'n studio yn yr ysgol. Iawn, felly, enghraifft, eitem 1, falle fyddai Cymraeg. A wedyn eitem 2 fyddai Saesneg. Lle eitem 3 fyddai mathemateg. A wedyn falle gwyddoniaeth. Iawn, a beth arall? Nawr, dwi'n rhedeg mas, ond llai jyst glicio le mae'n gweud eitem 5. A na fi, ni'n gallu cario ymlaen. Nesa, i ni'n mynd i gael hanes. Yna falle bod chi wedi bod yn dysgu am daearyddiaeth. A falle bod chi wedi bod yn gwneud ymarfer cor. A falle bod chi wedi bod yn gwneud celf. A cerddoriaeth. Ac yn y blaen. Nawr, falle yn eich ysgol chi, i chi'n sôn am rain, falle o ran meysydd dysgu profiad, falle bod eich athrawon chi'n gweud bod ni'n yn astudio dyniaethau a lles, a ieithoedd, mathemateg, gwyddoniaeth a technoleg. Dwi'n rhoi technoleg lawr. Right, beth bynnag. Felly, gewch chi enwi rhain, ac yna, y syniad fan hyn yw bod ni, yn hytrach na'r niferoedd yma fel 300, bod chi'n cael pleidlais. Nawr, gallwch chi fynd rownd a newid hwn nes ymlaen, ond bod chi'n gofyn i bawb yn y dosbarth beth yw eu hoff wersi nhw. Falle bod 4 yn y dosbarth yn dweud mae Cymraeg yw eu hoff wersi nhw. Falle bod 3 yn y dosbarth yn dweud mae Saesneg yw eu hoff wersi nhw. Falle bod 5 yn y dosbarth yn dweud mathemateg. Minus 52 fel gyda hwnna. Falle bod lot o bobl yn hoffi gwyddoniaeth. Falle bod 6 yn hoffi gwyddoniaeth. Fi'n hoffi iawn o hanes, ond falle bod oedd yn ffrindiau i ddim. Falle mae un oedd wedi dweud hanes. Falle bod neb wedi dweud deiryddiaeth, 3 yn y deiryddiaeth. Falle bod 8 wedi gweud ymarfer cor. Fi'n gweld beth i fi'n neud. Fi'n sgrolio. Dyna pam hwnna'n neud na. Celf. Lot o bobl yn hoffi celf. Cerddoriaeth, boblogaidd iawn wrth gwrs. Rhywbeth fel yna. Right, felly, dwi wedi gwneud hwnna i gyd. Nawr, mae eisiau bod ni'n gwneud siŵr bod ni'n gallu darllen hwn y wybodaeth ma'n glir. Felly mae'r testyn D a'r cefndir glas tywyll ddim yn gweithio. Felly dwi'n mynd i newid lliw y testyn draw fan hyn ar y chwith. Just wrth glicio fan hyn a dewis lliw. Dwi'n mynd i fynd am y gwyn yma. Nawr, ffont, mi eisiau newid y ffont. Beth I am?
Bethau o'r de. Allegria. Na ni. A dwi'n credu bod eisiau bod y maint yma yn fwy hefyd. Nawr, allwn ni fynd nawr i'r math o siart fan hyn ar y chwith a dewis gwahanol bethau. Felly, enghraifft, felly bod ni ddim yn moyn eglur had, ond bod ni moyn gwerthoedd. Hwna'n syniad da. Felly bod ni moyn labelu. Ie, mae labelu yn helpu. Iawn, allwch chi gael y cyfan oll. Allwch chi gael eglur had, gwerthoedd, gred a labelu. Ond dwi'n meddwl bod eisiau eglur had a labelu. Felly dwi'n mynd i gael gwared ar yr eglur had. Ond dwi'n moyn bod yr geiriau yma'n cael ei torri fel yna. Felly falle bod angen ei maint y ffont i ddod lawr. Fel bod ni... Na ni, mae deiryddiaeth yn ffitio ar un linell nawr. Iawn. Fel yna. Llwn ni'n gwneud yn dalach. Na ni. Mae hwnna'n gweithio neis. Nawr, allwch chi hefyd wneud bethau fel y crynder y corneli. Mae hwnna'n edrych yn cwl, dwi'n bod y top yn grwn. Bwlch rhwng y cylofnau. Fel yna, felly. Nawr, lliwiau. Nawr, gyda'r glas yn y cefndir, chi'n bod, mae lliwiau rhain ddim yn gret. Enghraifft, cerddoriaeth yn las. Felly, falle bod fi'n mynd trwyddo a jyst newid yr lliwiau yma. Iawn? Cyn ni drio beth lliwiau ar gymhellir? Na. Ewn ni felly lawr i liwiau eraill. Ewn ni lawr i... Allech chi os nhw gyd i'r un lliw. Iawn? Chymod, allech chi fe mewn a gweud, rhaid, fi eisiau bod rhaid i gyd yr un lliw. Mae hwnna'n gallu bod daclusach na cael llwyth o liwiau gwahanol, ond meddyliwch chi beth i chi'n meddwl sy'n fwy taclus i'ch gwaith chi. Dwi'n mynd i fynd am yr air yma, dwi'n meddwl. Yr oren yma. Na ni. Ac yr pob un. Right, great. Wel. Mae'r siart bar wedi wneud, felly mae angen, nawr i ni gael rhywbeth o deitl. Ia, felly awn ni am testyn. Ychwanegwch eich testyn, a ein hoff bynciau. Ein hoff bynciau. Ein hoff bynciau. Nawr, font yn bwysig unwaith to. A lliw. Felly mae'r D yma ddim yn gweithio, felly falle na i fynd am melyn mwy gole, mae hwnna'n neis, nid gwyn, na'r melyn yn neis. A wedyn, eto mae eisiau ni gael rhyw ffont cryf, cool, trwy ni hwn, mwy fel hwn. Nawr de, os un o'r rhain yn cydion yn sylwi. Fi'n gael hwnna, Grenadine. Na ni. Ffont Grenadine. Nawr, eto, felly bod ni moyn amlinell o amgylch hwn, felly dwi'n mynd i glicio nôl allan o'r ffontiau. A o dan y tab golygu, allai i roi amlinell. Beth am amlinell las drwchus. Ie. Gret, ein hoff bynciau. Nawr. Nawr, mae eisiau ni i ddweud pwy sydd wedi ennill. Felly, beth am i ni i roi medal? Felly, dwi'n mynd i roi ychwanegu cynnwys elfennau. Mewn fan hyn, yn yr asedau dylunio na i chwilio am medal. Dyna ni. A dwi'n jyst eisiau un medal. O, neu mae'r math yma beth yn neis. Beth yw e? Rosette, neu... Dyna ni mewn o hwnna. Beth yw hwnna, gwedwch? Ac yn i fynd o mas beth yw e, gan glicio ar y 3 dot sy'n dweud mwy. Ac yna, clicio ar gwybodaeth am y ffynhonnell, gold medal and gold badge, reward and award. Right, felly lle chi dreol felly rhywbeth fel award mewn yn yr asedau dylunio. Award. Ie, a wedyn mae ydych chi mwy o bethau tebyg. Ond chi'n bod beth, fi'n licio'r un yma, chi dwi'n mynd i gadw hwnna mewn, neu'n fawr fan hyn drws nesaf i'r ein hoff bynciau. Na ni. Right, nawr.
Ni'n barod nawr i ddadansoddi y siart. Beth ych chi'n dysgu wrth edrych ar y siart yma? Beth yw'r 3 pwnc mwyaf poblogaidd yn eich dosbarth chi? Wel, mae 2 bwnc dy fi yn gydradd gyntaf, sef ymarfer corff a cherddoriaeth. Felly mae hwnna'n rhywbeth diddorol i sôn amdano fe. Yn yr ail safle mae celf, ac yn drydydd mae gwyddoniaeth. Felly, os dwi'n mynd i ddadansoddi y siart sydd gyda fi, byddwn ni'n dweud rhywbeth fel, wrth edrych ar ein hoff bynciau ar gyfer 2026, yn y trydydd safle mae gwyddoniaeth, yn ail mae celf, ond yn gydradd gyntaf mae ymarfer corff a cherddoriaeth. Right, diolch i ni gael ffilm o'n hynny yn dweud y wybodaeth na. Felly dwi'n mynd i ychwanegu cynnwys a cyfryngau, fideos, a o dan fideos dwi'n mynd i ddewis recordio eich hun y botwm llwyd yma fan hyn. Iawn te, a ni'n barod i sôn amdano fe. Llwch chi symud hwnnw amgylch, fel bod chi gweld eich siart, a wedyn clicio cychwyn recordio. Iawn, mae'n bant ni. Fi'n mynd i drio siarad i'r camera gymryd o fi gallu, ond weithiau byddai'n goffer edrych ar y siart, a mae hwnna'n iawn. Right, bant o fi te. Wrth i ni drafod ein hoff bynciau yn 2026, i ni wedi dysgu mae yn y trydydd safle mae gwyddoniaeth. Yn ail mae pwnc celf, ac yn gydradd gyntaf mae ymarfer corff a cherddoriaeth. Gyda stopio recordio. Nawr, os ych chi moyn trio hwnna eto, allwch chi, ond os chi'n hapus gyda fe, cliciwch ar y botwm sy'n dweud cadw'r recordiad. A fe, a mae hwnna mewn. Mae hwnna'n dod mewn. Nawr, wrth iddo fe i ddod mewn, dyma ni dyma'n haen fideo ni fan hyn. Dwi'n mynd i ddechrau, dyna fe fan'na, dwi'n mynd i ailfeintio hwnna fel bod fi'n ffitio draw fan hyn yn y cornel. A dwi yn mynd i dynnu y cefndir. Tynnu'r cefndir. Clicio ar cefndir, tynnu'r cefndir. Iawn. Nawr, dim angen chi'n neud hwn, ond chi'n sylwi bod fi'n edrych y bant wrth y siart. Mae hwnna oherwydd bod y camera dy fi draw fan hyn, a bod y sgrin draw fan hyn. Felly wrth bod fi'n edrych ar y sgrin, dwi'n edrych i'r cyfeiriad arall yn dwi. Nawr, mae ydych chi ddau ddewis fan hyn, allwch chi symud pethau rown, fel bod y siart draw ar y dde, a bod chi draw ar y chwith. Na ni. Hwna'n gweithio'n iawn. Neu allwch chi, os chi moyn cadw pethau fel o'n nhw, cadw y siart draw ar y chwith, a bod chi y fideo, bod ni'n mynd i'r botwm safle ar y chwith, safle, a troelli fe yn llorweddol, troelli yll, safle, troelli yll, dyna fe fyna, a mae hwnna yn mynd i, na fe, flipio ni rownd, a nawr dwi'n edrych draw at y siart. Nawr, os oes unrhyw sgrifen ar eich crys chi, mae'n mynd i fod wyneb i weired, felly dwi'n na ddim wastad yn bosib, ond mae'r logo na sy'n ar yng Nghris i allai guddio fel lawr fyna. Right, dewch i ni gael gwylio'r fideo na te. Wrth i ni drafod ein hoff bynciau yn 2026, i ni wedi dysgu mae yn y trydydd... Nes i roi hwnna rhyw ongl, ond dim angen e, felly na i ddod nôl ar ongl fel yna. Right. Safle mae gwyddoniaeth. Yn ail, mae... Cuddio cerddoriaeth ymach gormod fyna. Eisiau fi wneud yn fideo i'n llai. Ni. Pwnc celf, ac yn gydradd gyntaf mae ymarfer corff a cherddoriaeth. Right, great. Nawr, os ych chi mewn stafell swnllyd, a ych chi siŵr o fod yn, cliciwch ar y botwm gwella lleferydd, a fydd hwnna yn cael gwared ar sŵn pawb sydd o'ch amgylch chi. Right, wel, pan i ni yn cyhoeddi'r enillwyr, dwi'n meddwl bod eisiau ni gael enw cerddoriaeth a ymarfer corff mewn yn y medal yma fan hyn. Felly, dewch i ni gael ychwanegu testyn. Am testyn, ychwanegu eich testyn, a na i deipio mewn fan hyn. Cerddoriaeth /
ymarfer corff. A nawr allai just ffitio hwnna mewn yn y darian, fel yna, hyfryd. Felly bod chi moyn rhoi bach o ongl. Felly bod chi eisiau alunio hwnna i'r canol. Felly yna glicio alunio i'r canol. Na ni. Ond, yn hytrach na cael hwnna fyna drwy'r amser, licen ni hwnna i ymddangos pan dwi'n dweud yr enillwyr. Felly, beth na i wneud yw sgrolio nôl, chi'n gweld fan hyn, sgrolio nôl yn y llinell amser, a dwi'n mynd i wasgu pause cyn bod fi'n gweud cerddoriaeth am arfer corff. Iaith. Yn ail, mae pwnc celf, ac yn gydrodd gyntaf, mae ymarfer... Fyna. Nawr, ar y pwynt na, chi'n gweld, be dwi eisiau wneud yw wneud y darn testyn yma yn y llinell amser, cerddoriaeth ymarfer corff, yn llai. A bod e'n dechrau wrth i fi ddweud fyna. A ma'n yma dda fe animeiddio mewn ffordd dynamig fel yna, felly siglo mewn hwnna'n cwl. Na ni. Dechrau ni gael gwylio hwnna'n ôl. Iawn, felly sdim byd na fan hyn, a wedyn gwyliwch yn ymddangos pan dwi'n dweud Mae yn y trydydd safle, mae gwyddoniaeth. Yn ail, mae pwnc celf, ac yn gydrodd gyntaf, mae ymarfer corff a cherddoriaeth. Gret. Right, wel ni bron iawn ar ben. Y cam olaf fi nawr fan hyn yw i just ychwanegu tyma bach o gerddoriaeth cefndirol a fydd ein prosiect ni ar ben. Felly ychwanegu cerddoriaeth cefndirol, dwi just yn mynd i fynd i ychwanegu cynnwys i'r cyfryngau, a dwi'n dod draw i'r cerddoriaeth fan hyn. A na i just chwilio am rhywbeth fan hyn, rhywbeth fel dramatig. Iawn, a wedyn llwn ni drial nhw mas. Ie, mae hwnna'n cool. Dim hwnna. Hwn? Ie, pam lai. Right. Felly, ychwanegu hwnna i'r prosiect. Newch yn siŵr bod chi'n dod nôl ar llinell amser i'r dechrau. Clicio ar enw'r gan. Nawr, bydd eisiau i lefel y sain fod lawr o amgylch y 10%. A cofiwch pylu allan fade out ar y diwedd. Wel, fi'n barod i wylio'r fideo i gyd nawr. Felly, i weld yn fwy o faint, dwi yn mynd i guddio y llinell amser gyda'r botwm yma. Nethon ni ddefnyddio yn y weithgaredd gyntaf. Na ni, a mae'n fawr nawr, a clicio ar y botwm chwarae lawr fan hyn, i ni gael gwylio ein prosiect am y tro olaf. Wrth i ni drafod ein hoff bynciau yn 2026, i ni wedi dysgu mae yn y trydydd safle mae gwyddoniaeth. Yn ail, mae pwnc celf, ac yn gydrodd gyntaf mae ymarfer corff a cherddoriaeth. Gwych. Cofiwch rhoi enw i'ch ffeil gan glicio ble mae'n dweud D-Deitl ar y top. A dwi'n mynd i roi hoff bynciau 2026 mewn hwnna. Allwch chi rhannu hwnna gan lawrlwytho fe fel ffail MP4, neu beth sy'n haws yw rhannu fe just gyda URL, gyda dolen gweld yn unig fan hyn. A clicio creu dolen, a dyna ni, mae'n rhywun sy'n clicio hwnna wedyn, yn gallu gweld eich fideo gyda'r holl sgiliau gwych yma i chi wedi dysgu yn weithgaredd yma. Wel, dyna ni, ffrindiau, ni wedi cyrraedd diwedd y wers, gobeithio bod chi wedi cael hwyl. Athrawon, os ych chi yn postio rhywbeth i'r cyfryngau cymdeithasol bod chi wedi cymryd ran, yna tagiwch ni mewn at Ysgol Digidol, at Mrydydd J, hashnod Adobe Edu Creative. Cofiwch ddod i'r gwersi sydd ar ôl gyda ni, adobe.live lessons. Mae yna thema arall i gael, a mae mwy nag un cyfle hefyd i ddod i honna. Cofiwch bod chi'n gallu cofrestru am sesiwn hyd yn oed os nad yw'r amser neu'r dyddiad yn eich siwto chi, a defnyddio'r dolen i'r wers fyw i wylio'r recordiad ar amser sydd yn fwy gyfleus. Felly, does dim rhaid i chi ddod yn fyw chwaith. Right, diolch enfawr am eich cwmni. Welai chi ar y wers nesaf, ond hwyl am y tro.